Покровы номыл сылгоймӕгты моладзандоны уыд сӕрмагонд акци. Ӕрцыд ӕфснайд. Уӕвгӕ, бӕстыхай ивгъуыд ӕнусы пырхгонд ӕрцыд. Советон рӕстӕджы Покровы номыл моладзандон сӕхгӕдтой, йӕ бӕстыхӕйттӕй та йын сарӕзтой цӕрӕнуӕттӕ, йӕ аргъуаны та уыд алыхуызон уагдӕттӕ. Фӕстаг азты бӕстыхай уыд куыстуат Созидатель-ы бӕрны. Йӕ ног хицӕуттӕ арӕзтады истори куы базыдтой, уӕд ӕй аргъуанӕн фӕстӕмӕ раттынӕй зӕрдӕ бавӕрдтой. Фыццӕгӕм апрелы 2014 азы Покровы номыл сылгоймӕгты моладзандоны бӕстыхай сси Хуыцауы фӕзынды Алайнаг сылгоймӕгты моладзандоны исбоны. Абон дзы раздӕрау зӕлы Хуыцаумӕ бакуывд, цӕуынц дзы арӕзтадон куыстытӕ дӕр. Городские власти выделили землю и начали здесь обустраивать монастырскую жизнь. Приобрели в станице Тарской церковь, там казаки местные решили построить большой уже каменный храм, а прежнюю деревянную церковь они продали для этого монастыря.